Leiset chunga houin nundan, igamsung uva themgao lhem ahilouva le themgao tahbeh banga hung kilang dinmun ho hi igel u aum ahile, gasei khom utin, chujou tengle tulai houin nundan pa toh hin chomchan galah beu te. Gaothu, themgao thusei thu ti hi Pathen thu Bible achaina a gaothu John thuphondoh Pathen a kona Christian ten itahsan ichepi. Hiche hi abu a kitatdoh ipom u, Pathen a kona thu ija u, achaina ahi tia ipom u. Ahin, hiche kichai jouva khonunga gaothu, thu lhunglhung ding, sei teitei, ahiloule tahsan pomdan kibang lou ilah uva hin, tukhang jong hin aum jinge ti imu uve. Hijeh chun hiche hi thuphondoh, John thuphondoh hi achaina mong mong a ipom thei diu ham, ahiloule chujouva jong Pathen in amite ho hi tekahnan Pathen a kona thilbol theina chang, thusei theina chang, thil hunglhung ding ho hetthem theina chang ti ho aumin. Chule SDA ho, Seventh Day Adventist ho jong hi gaothu prophecy hi atang louvin asei jing u. Amaho channel ATM chu, ATM channel kiha vet uva le het diu. Kaha vet thou in ken jong. Hichea khun Pathen thu hi dihtah Baptist a ana kium ahi. Ichepi dan le ipom dan khat chu um ahi. Tuhin evangelical a kau, akikhe behseh. Ahi jeng vangin, ATM channel a thu kisei hoitah ingai a ahile, Pathen in mihem ho amancha a, abu a kitatdoh vang chu Revelation chu achaina ahitai. Ahin chuban jom in jong, asei nom, ahet nom, Pathen program plan ho chu aum jinge ti hi akija, akimu e. Hijeh chun hiche hi tunia iti igel diu ham, iti isei diu ham, seilhahna khat ahiloule hiti dol hinte ti khat chu, oi ho a kon, nil ho a kon in um thei le pha ding ham ti kagel. Hiche chu thudang tampi seilouvin Bible chang khat hin peng kate na. First Corinth bung 13, chang 8, chang 9, chang 10 hin sim inge kate, akile nukha hin sim inge kate. Corinth thot khatna bung 13, chang 8. Ngailutnan beitih nei ponte. Gaothu seidoh um jongle bei ding. Pao chom chom tho um jongle hai ding. Hetna um jongle bei ding ahi. Ijeh inem itile, ihetnau le gaothu iseidoh nau hi bukim lou ahi. Abulhing, achamkim ahung tengle akimlou chengse bei ding ahi. Bible kalval a iha sei ule, sei ding tam khante. Tulai, hiche ban jom a chun, hin velep kit inge kate thudoh a chun. Israel ten adou lal pen u, gal khat anei kit u chu tulai a jong na. Hiche jong hi hita, Bible a kisei ho jong hi nai tultul ta, ti jong lunggel da chom chom um ahi. Ahivangin, hiche ho chu, tekahna jat chom chom um jongle, mihem lunggel toh athilsoh ho hi, isuhtuh a le, akilona um ahi, akitona um ahi. Ahivanga chu chu dih momo nam ti pa chu ajou a Bible a ipeh pa chu. Leng am, gih am, dih ham ti chu final decision eihon koi utin. Tekahna in line ni tah. English a two parallel lines never meet each other. Line ni tah jang kei a kikai. Arrow mark kipe hi leiset kichai jongle che che jing ni tina ahi. Line ni tah kikai hi iti ti jongle kisutu lou ding ahi. Gap hi kigalmu ding, kibang ding. Ivetna le kilouna hi o, alim kilou, agung dan kilou. Ahivang kisutu lou, ni hi thotho ding ahi. Khatna kisim thei lou ahi, ni ahi. Ache khom vanga chu ni hi ding, amani chu iti ti jongle kisumat lou ding, jang kei a line ni kikai chu. Hiche banga hi tulai a thilsoh le houin nundan ipi dinmun um jongle hen, ajou a isei u Bible a, ahin sei pa toh in ivet kah ding. Tua gaothu itiu jong chu, kitepna thah chan hi Pathen in themgao thilmu revelation a Bible hi lhingsetna eipeh u ahitan. Alhangpia gao akiti vanga hi Pathen in amanchah hiche chom chom ahi. Abang chu Hilai hin sundoh in, hilai hin hin jih in, melchih in, hiche hiche ti ho tabang na. Abang chun thil mu a mu, asutdoh sah Bible chu alhingset ahi te. Amavang tulai a thilsoh ho hi i vet na hile, akitoh louna ding pa chu a Bible mama hi pansah ding ahi. Ahile, tua nukhah pen a hung kisei pa chu, gaopa hi tulai a jong relevant am ti hi chu na. Tulai a Pathen thilpeh jat chom chom um ahi. Lhagao Theng thilpeh jat chom chom um ahi, tulai a hin. Lhagao Theng thilpeh hi, ajou a paper presentation a in bol vang uva chu, dan ni a lhe khan, aumdan loi, chujongle umdan lou. Chi chom chom um ahi jeh a chu, abang chu thusei themna, abang chu mi suhdam themna, abang chu achom chom ahin, amavang chu gao iti teng le gao thuphon hi Bible a i nei pau hi alhingset ahi te. Achamkim nailou, avat vang chu Bible in asei bang a chu, achamkim, abulhing ahung teng le, akimlou chengse, akimlou chengse jong chu achamkim ahung teng le, beisuh ding ahi. Lai a hin, gao seidoh jong bei ding, pao chom chom tho jong hai ding, hetna jong bei ding, ajeh chu i hetnau le i gao seidoh ho hi, chu ho a hi bukim lou ahi. I Bible jong hi, leiset a i dam lai sung uva dinga i kipeh u ahin, i Bible jong hi bukim nailou, chamkim nailou ahi. Ahung chamkim ding chu Pakai Pathen amatah toh i umkhom teng ule, vangam a i um teng ule, hung chamkim nalai ding ahi. Amavang chu leiset a mihemte dinga chu, alhing vang chu alhingset tai tia sei thei ahi. Akim, chamkim mong e tia sei dinga chu, vangam i lhun teng ule, avat chengse i het be diu tampi ho hi, vangam i lhun teng ule, Pathen eihetsah tauvinte ti ahi. Hitobanga chu, taona in sei bang uva chu, taona jong chu jat chom chom, mi a tao dan jat chom chu, Pathen toh kineina thei a amanchah thei le ama dinga relevant ahi. Kitepna lui banga, themgao ho banga, Pathen in amite koma, hiche seipeh o, hiche seipeh o ti ho chu um talou ahi. Hichu chu sise ahi ti, chu chu um talou ahi. Ajeh chu, Pathen amatah koma i um teng ule, hung chamkim soh ding ahi. Abana hin, tulai a thilsoh umdan ho toh hin sei u hitin. Gospel Mission for Disabilities India, GMFDI, toh hin relevant in kihoulim u tin. Hiche tailouva jong tulai a thilsoh alhangpi a tahsanna a kona i lamvaina thei diu, sei thei dinga ipi i geldoh um jongle, kasei khom thei ahi. Athupi pen chu tulai hui nundan pa hi seilou theilou jong hitalou. Athilsoh in nang le kei jong i tohkha. Adih dih a insunga jong hin atahsan le atahsan lou, apom le apom lou um kalse chu kikol khan hita chu. Sei le im kibang ahi. Hijeh a chu thilsoh hui nundan, tulai a dinmun uva thilsoh hui nundan pa hi Bible toh kituh mong hina. Hebrew bung 1 chang 1 na pat chang 3 chan chu i sim a hile, masang laijin Pathen in abung bung in got chom chom in themgao ho kam in ipu ipa teu henga thu aseijin. Tulai ni nunung a hin Chapa eiho henga thu asei tai. Chapan eiho koma thu asei tai kiti chu Pathen Chapa lei mihem a hung kisolpa kiseina ahi. Agot got banga Pathen in lam chom chom a mite ana manchah, themgao ho ana manchah, chom chom ana manchah, ni nunung phat in vang Chapan eiho henga thu asei tai. Ahile, hiche ban jom a chun, achomcha in gasei ute. Pakai Jesun themgao lhem ho um ding thu ana seidoh na hin. Hilai a hin, a Bible chang joh hi, Matthew bung 7 sunga kona hi. Kelngoi von kivon a, asung lama ngaihang tah tabang themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei jun. Eiho khang tulai a thilsoh pa hi mi abang in themgao lhem, ahilouva le themgao tabang. Athusei ho le, ahivanga chu themgao kaipoi, tia jong aseina kanu jong um kit chu. Akah kum le hin, themgao natoh tabang chu hithou. Ahivanga, themgao a jong hi thei behseh lou, applicable behseh lou ho chu kiseina ahi. Kelngoi von kivon a, asung lama ngaihang tah tabang themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei jun. Achesa phat in sei ngen a. 2009 tam, 10 tam. igamsung uva Pathen in kum 5 jou tam ati ham, ati ham khat le, zalenna kapeh ding ahitai ti khat. Gaothu a ina tahsan dan a chu, ichoisang dan a chu kidang e, asei ho jong hoi le ngam tam kahe. Akum a sim dinga chu, kum sot tah chi ta chu, atu chan a hi lhung lou ahi. Akhutia le, hichu chu atahtah ahi kiti thei lou ahi na. Prophecy banga masang hinkho ding ho chu Bible in eihetsah tailou, eihon ihet diu hi Pathen in adeilou ahi. Tekahna a, imakho, jing le thai a ipi hung lhung ding ham, jing ding lungkham hih un tina lai bon ahi. Ipi kasil diu, ipi kachen diu, choi, jing ding lungkham hih un tina lai bou chu. Tekahna chu kin kasei jin, magazine ho, newspaper ho, lekha ho a, khonung ding tulha sung hi ipi ham, hiche lha a peng ho chu hitobang bang hung lhung ding ahitai ti kisei khum ji ve ta. Ipi kiti ham, horoscope. Hiche jong khu ichateu, khangthah ho promote bol lou ding ahi kati chu kei vang chu. Hiche jong thil neocha a kona hi, Pathen a kona hi step khat petdoh ahi chu. Khuti le, imakho jing ding lungkham hih un tipa chu na, ahilou le, tulha navang pha ding ahitai, tulha hitobang ding ahitai, tulha navang se ding ti ho, horoscope ho jong khu. Tulai a khut lam kivetsah tobang thim hi chu, ahi chen e vang chu kati pon. Hitobang ho jong khu, Pathen in imasang diu pa hi, ihet diu hi nom lou ahi. Koi ham, imasang diu hinkho um ding dan kihe, kimahet hen lang, Pathen in jing le nathi ding ahitai. Tujan le gari natah leh nathi ding, ti hen lang ikisei, ti hen lang hile. Ithi phat lhin masanga, ilungkham ding, aphat lhin masanga kithi ding chu. Lungkhamna kithi masa mai thei chu. Ithina diu phat hetlou ho jong hi. Ta jong ka kum kum len, hiche len, katha gun, hiche len, thi ding ahitai, an masei ji ho jong khu. Gin ding, tahsan ding, kichat ding hilou ahi. Hijeh chun, kelngoi von kivon a, asunglam ngaihang, thil hung lhung ding, masang ding, hin sei ji ho, kichih thei uvin ati ahin, Bible a ana umsa ahi. Hiche banga chu, themgao lhem a hung sohdoh ding kiti pa jong hi, Matthew chapter 24 sunga jong chu aumsa, ahung ding. Eiho phat masang kum ijat ham masanga Bible a ana kisunsa, ana hung um ding ahi kitisa chu. Advance a, eiho kivenna dinga ana umsa chu. Thil thah hilou ahi. Tunia hi eihon isim uva le, nidanga imu kha lou bang hel bang jing na. Hijeh chun, First John bung 4 chang 1na jong. Ngaitah ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi, ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga hin themgao lhem ho tamtah sohdoh tai, ati. Second Peter 2:1. Miho lah a themgao lhem asohdoh tah banga, nangho lah a jong mihil lhem hung sohdoh a, guhthima mi sumanga thuhil lamdang ahin polut diu. Ahi chong chu, gel kit u hitin, Jeremiah 23. Thanei pen Pakaiyin hitin aseiye, naheng uva gao thusei a panna bei ho thusei ho chu ngai hih uvin. Amahon Pakai kamsung soh hilouvin, amaho lunggil a ageldoh thu u, munei thu jeng aseiju ahibouve. Pakaiyin hitin aseiye, naheng uva gao thusei a panna bei ho thusei chu ngai hih uvin. Na, ngai hih uvin. Eihon ingai ngai uva tua hi ikinel lhah gam u ta hela. Angai a jong ngailou ding ahi. Amavang chu thil ihet nom a, thil ikholtoh be nom a, Bible monga hin pansang kating, Bible a kona hin vetkah mong in inge ta thu ihet nom jeh a chu, ingai a, ikhol a, ahile vang chun thil phatah ahi. Amavang chun ngai jong ngai hih un ati hi. Kei vang chun, tulai hoi nun dan, ipi pi thu kisei ho jong hi, ichate ho jousen mobile phone achoi soh kei ta tulai hi. Ngai ngaisah lou ding ahi, vet jong vetsah lou ding ahi. Ajeh chu, solchah Paul in, chapang laiyin, chapang thun kaseiyin, mi pilhing kahi phat in lang, mi pilhing bang kaum tai ti banga chu. Chapang ho chu pilhing tah a kihil dan pa chu amaho dinga tah ahi. Hijeh chun amaho chu avet ding u, angai ding u, umsah ding gamgi lhekhen peh ngai. Chu chu nu le pa te imopoh nau ahi. Pathen thu ahi teng le, Pathen thu ahi teng le, Pathen thu a ilhahsam nau, ilungbuina um le, Bible lama hetna nei ho, jilna nei ho, ikidoh ding u chu ajang pen, adamdoi pha pen ahi. Tahsa lama jong i dammo teng le doctor ho kom kiche ahi. I tahsan san kom, i sun sun kom doctor kiche ahi. Pute pate hon, mi khat akivetsah a, ahung dam ahile, akitupi man a, nang jong kivetsah ma pha thim pen e. Vannoi leiset a, doctor la thim pen a gel hi chu. Akitupi jeh a thim pen a gel ta chu. Tua hi chu chu hita lou chu. Pathen thu a i het nomna i nei a le, hetna jilna nei ho kidong talouva, doh lou ding ding i ga doh kha jiu le, hol lou ding ding i ga kihol kha jina lam uva hi, thu le la tam a, thu hi achom chom lengdoh a, tuni chan a hi suhtuh lel kei i khan u ahi. Hiche chu um ahi. Hijeh chun athupi pen a, tahsa thu ahi teng le tahsa lama hitabang chu ahin. Kin kasei jin, lhang sunga, gam sunga, mopohna i tohna hi, eima natohna i kiseimo teng le hin, kinah kibou kiphun jong bei ding ahi. Eima natoh louva i kikum teng le hin, kinah kibou tam ji ahi. Hoilai ham khat chu, ahilou le, tulai gal dinmun ahin, nam natong khat chu nam thu asei ding. Anam natohna kona chu mipi atilkhou ding ahi. Pathen lhacha ho jong chun, Pathen thu a mi atilkhou ding, alhamon ding ahi. Keihon Pakai lhacha ho hin, adang jousen Pathen thu asei tah le keiho hin, nam thu kasei ding uva um ta chu kate. Keiho sei ding jouse chu, ami jousen sei tan a. Hichu platform um e katina ahi na. Hijeh chun, hiche banga chu, tua Jeremiah in seina chun, naheng uva panna bei ho thusei, gao thusei ho chu ngai hih uvin. Ngaina thoh jongle, i ngai masang uvin, hechen masa ute, ti ahi. Hiche ban joma chun, tua, akitoh louna, Bible toh akitoh louna themkhat tampi aume, seithei dingin, tampi um jongle, khat le ni ga tah leng kati. Masang laiya themgao ho hi, Pathen in amanchah ding teng le, thil chomcha amanchah ahi. Ipi ti amanchah am? Mosi bang chu Pathen in akimusah dinga chu, hamhing boh lah a meikong a akimusah ahi. Na, hitabanga chu, masang laiya themgao ho chu, akimusah kicheh tah a ahoupi chu. Mosi, Mosi ati a, hoi o Pakai, ati chu le na, hou chu, kihoulim a chu, kicheh hi chu. Chujongle, nadinna mun chu mun theng ahi, nakeng chu suhlha nata, angai hi chu. Kicheh chap chap oging tah a, ahin. Tulaiya, i hui nun dan u, thilsoh pa khu i vetna ahile, ging jong ging lou, athil um dan chu kati hi. Agin lou ni kikah a chu, kipu lele, kidom lele. Hichu kati. Bible toh akitoh lou dan chu. Aban joma chu, tekahna, masang lai themgao ho chu vetsahna, Isaiah themgao pa, Jeremiah themgao, Jonah themgao, chule themgao dang dang ho chu. Lim geh cha chingthat a, navah tah a thu asei u hi. Tua, eiho dinmun a thilsoh hi. Kho helouva thu kisei chu. Chuchu Pathen thu toh kipumto lou. Pentecost nia seijui ho chu adinmun u ihet u ahi na. Pakai Jesu akimatna tahsa lama chun gah gel ute. Ka lengpau, anung ka juipau, akiman tai, ka lamkaipau akiman tai ti taute na. Akimat phatna chu seijui jouse jam tau chu. Ajeh chu tulai hi lamkai khat chu akimatna la dang jouse chu kisel hi chu, kijam hi chu. Kituh hih jongle gah seikhom ute, discussion ahi jeh chun. Pakai Jesu Christa Gethsemane hona ahung mat uva chu, seijui ho jouse jam tau chu la. Ahivang vang chu Peter in alunggel a chu, Pakai nungjui kahin. Pakai tongkha kha chu kei toh kimaitopi ing kati, ati jong himai thei inte, champai kisa dan ding a chu. Athil um dan chu kati na. Na chu champai kisa doh a Pakai Jesu man dinga hung a chap sa na, bilkul a sa na, thilpha bol dan a kigel. Pakai Jesu kipah loupi chu la. Athil um dan chu kati a context chu. Pakai Pathen in alah a, atom jolpi. Hitabanga chu Peter lungput jong hi ilah uva kitam hi chu inam sung uva. Thilpha bol dan a kigel, Pakai pa vang kipah lou ding. Peter lungput jong chu Pakai nungjui kahin, ama tongkha masa sa kei toh kimaitopi ing ati jong himai thei inte. Ahile hiche kah lah chu kheh a jong chu, Jesu Christa nungjui seijui ho dinmun a jong chun veleu hen. Jesu Christa hung kimatna cross a kikhet da. Ageina lam kithei loupi jamang jou tau chu. Anung kheh a hi Pentecost nikho hung lhun a hi. Ahansanna pau, akikhih dan pa chu kati na. Pakai toh alenkhom a hung kimat phat na, ameisan dan pau chu. Kisel mang tau, kitheh mang tau, ahin hin. Akinsonna ding chu akigel louva, jamang u. Ahivanga Pentecost nikho a Lhagao Theng achung uva na ahin toh phat ahansan dan chu kidang ahi. Masang lai achihnau sanga Pathen in chihna jat chom beh khat apeh a. Ahansan nau jong jat chom beh ahansan a. Hijeh chun martyr chan geiya hi, thi chan geiya hi nungchon louva gospel kipana thupha lhangsam ahi ti dinga hi hung um ahi. Hiche khuti hile, tua eiho dinmun a chu ivet na hile, hiche chu hilou hel. Koi hansan mala le, mi alimset pa jong chu asunga hung lut teng le, Pathen Lhagao ve ta, amanchah teng le khun, mobil bil hu hetalou. Pentecost nia thilsoh chu ho bang. Pathen Lhagao ve mi amanchah teng le, mi hi chingchih a, achihna jong kibe a, thil hetthem khenna anei a, Lhagao thilpeh chom chom a amanchah thei hi chu. Tulai thilsoh pa chu, Lhagao Theng alut, ipi Lhagao Theng ham, akiminvona chu chom chom ahi ti ve na. Hung lut teng le, khu he ji talou. Ajeh a paper a ahin sei u chu, mi sunga lut chu Pathen lut lou ahi. Lhagao lut lou ahi. Themgao ho koma thu asei a jong chu, Bible pumpi a hi koimacha Pathen in mi sunga lut in thu aphong e ti Bible a umlou ahi. Aseipeh tho, kicheh tah a aseipeh tho ahi na. Mi sunga lut chu thilha hilou le koi hita ding ham. Abana chun, Corinth thot nina bung 2 chang 12. Satan jeng jong chu, avah vantil mel aput ji ahi, ati chu. Amahon vana avah thei amu jouseu, Pakai vantil ahi sa. Themgao ho koma Bible a chun, kitepna lui a chun, themgao ho koma Pakai Pathen in apoimo dungjuia akimusah ji, akou ji, akimusah teng jongle mipi lah a akimusah lou ahi. Ajeh chu mipite chunga gotna thu asei ding hita te, ipi asei ding hita ta. Hitia chu kitepna lui hoa hi ana um ji. Hiti tobanga chu ahung ding phat ho jong chu, leiset chunga ahung ding phat ho jong Bible sunga hi themgao thilmu a hi Pakai Pathen in themgao ho koma hiche le kahung kit ding ahi, hiche ni le hung kit ding kate ti jong asei kha umlou ahi. Ahile, atua hi ahung kit ding phat, tua Lamka langa sopi ho thil dinmun suhpa ho. Ahung ding phat, kahung kit ding ahi, ati chu. Hitobang ho chu ivet na hile, themgao chu la dinmun a chu ding banga um ahivanga, hutile Bible toh akipumkal ding le. Abana chun, thacha ho ahung kihagihna pen chu ipi ham, hung uvin. Hichu, abul a pat a chechan hung uvin. Ahipoi nati uva le hung uvin lang, hiche chu hung nodoh hiti khat in ati chu na. Hichu chun ipi avetsah am? Hichu khu, ajou a ihin sei u. Genesis a pat na ihin sei u. Satan, Lucifer strategy toh kilou hichu. Satan in ama strategy chu ajou a isei u. Song chu kisusah in, Pakai Jesu koma chun na. Hilai chunga chun kichom lhan lang, na vantil ten nadom nante. Evi koma jong chu, hon lailunga theiga khu naneh thei a, hoiche khu naneh thei lou ham tia aga doh chu, hei nasasa doh chu. Nen ne, naneh le Pathen masat, Pathen toh nabah ding ati chu. Hiche chu ivet na hile, Satan in anatohna ding hi mun le mol, gontup sa ana koi ji. Tua jong chu, hoitah in ve tau. Bible hi kitepna lui a pat a hin, phatah in, ana ve ve leu hen. Satan kitipa hi, chih dan dan hi kidang ahi. Sumil lou ding chu, Satan hi vangam a jong ana umsa ahi ti hi, sumil lou diu ahi. Pathen thilsem ho lah a khat hi chu, Lucifer. Scholar hon aseina a chun Satan hi Pathen laltouna ngah tup ding ho lah a, vantil ho lah a khat ahi ti chu. Alaltouna ngah tup ding. Akhuti le, vantil lah a khat Lucifer kitipa chu Pathen vangam a jong ana umsa, Pathen umna mun a jong ana umsa tin hi chu. Akihoithosah jeh le, akiletsah jeh le, Pathen dou a pan jeh a, Pathen in amelma asim a, ama hi anungjui le, ama tahsan, anungkai jouse hi phat khat teng le, damun meidil a lelutna um ding. Iti kisem thah jongle Satan hi Pathen angsunga ngaidam chang lou ding ahi ti akihet chu. Tua jong eiho hi, insung mi khat chu, mi hou tah khat um man lang hile, ama in a khatvei toh kakikhulai le kisei mang mo mai thei chu. Hilai a inu chu kache le anop dan, hitabang ban anop dan, che kit ding chu kingah lel ding hi chu. Satan jong chu vangam um kit ding chu anop ding dan chu angahlel ding, ahivang chang thei talou ahi. Ajeh chu Satan chu ngaidam chang talou chu. Engset jeh le mihemte hi vangam a i um diu hi anop lou jeh a chu, a engset jeh na, athangset jeh a chu mihemte eipui lamvai jing chu. Vangam a umsa, Pathen lunggel ngaito ho hesa khat in. Tua mihemte kholai a ichen diu chu iti thangset la ding ham? Athangset jeh a, ichan gei a hi mihemte chunga hi na atoh. Hiche chu anatoh dan pa chu, khonung teng le themgao lhem hi tahtah, kamina hi tabang bang tahtah ti ho chu hung um ding ahi, ti kichih thei uvin ati hi. Hiche kal a jong hi eipao a kichih. Adang ipi um dem? Hitabang a hi Bible, Pathen thu dungjui a hin, kitepna lui a chun Israel chaten Jerusalem mun bou a kithoina ana bol uvin, hichea chun Levi thempu hon michonse ho chu gentheiset ana sohpeh uvin, Pathen koma angaidam channa dinga athumpeh uve. Amavang taona kiti hi hoilai mun hijongle, kitepna thah langa pat a hoilai mun hijongle kitao thei ahi. Kanop le kache petna jong katao thei, kanop le kadinna jong katao thei, kanop le kalhai petna jong katao thei. Pakai Jesu le Samaria numeinu kihoulimna a kona chu Jerusalem mun jeng seh hilou, Pathen chu ahou ten lhagao le thutah ahou ten mun jouse ahou thei, mun jouse atao thei ahi. Akholai mun a kitao louva ahile, tabang khat hung ging ji jong khu, kiletsahna, kihoithosahna, kichapousahna khat hi chu. Mun khat seh seh taona ding hi, abih hi, hilai mun momo ti hi Bible a hin ana mang uvin tina hi umlou ahi. Hia chu, tua jong tahsan chaten ikiloikhom nau hi, amun amun a houin a hi itao, ihoukhom u ahi. Amavang chun Bible a chun ivet na le, taona in chu ilungsung, ilungthim kiseina pa hi nalai chu. Mun jouse a jong tao thei. Kanop le kalup a jong katao thei, kanop le kache le kavah le na katao, kanop le kamit a jong katao thei chu. Kache kalam jot petna jong Pakai, tuni kache le kavah le na nei dinpin, nei lhonpin. Pathen toh kihoulimna hi chu la kitao hi chu, chong chu taona hi chu. Kholai mun mama kitao louva ahile, hilai mun mama kitao louva ahile theilou ti ho chu hilou ding ahi. Kholai mun bouseh khu taona, kholai mun bouseh khu kikhopkhomna, kholai mun bouseh khu akitao louva ahile Pathen asan lou. Kholai mun a tao lou lou khu gotna chang ding chan gei tabang ngang khu. Kigihna tile kisei melse behseh intin. Kholai mun a gatao lou khu ataona kisanpeh lou tabang. Chuchu hilou ahi. Akah le Pathen in Kukite bouseh hi anam lhan a anei kit na. Adang adang hi pumpei a pai dan a isei kit jong chu, hichong chu Pathen thu toh kipumto kit lou ahi. Pathen in vannoi hi banga kangailutna ati hi tuchan a kikhel lou ahi. Angailutnau kibang ahi. Kikhel nailou ahi. Amaho chu alungset, atum lungset chu, ama chu angailut chu, hichu Bible a jong umlou ahi. Anam lhen chu Israel te ahin, ibola Israel te chu nam lhen a koi ham itile, Pakai Pathen in mihemte ahuhdoh theina ding, lampi semtuh ding le Pathen thu preserve ana bol ding, Pathen thu hi ana chingtup, ana vengtup ding a Israel te ana lhen. Hichu chu ahi bouvin, a purpose chu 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 ahi bouve. Hiche banga chu Bible hi, Bible in vang chun vangam a ichen ding ho jong hi ama tahsan a mi pengthah ho umna dingin aseijin. Ahivanga isopi ho khun vangam jong hi thumdoh tho thei dan a khu agel u na. Akah le a quota dan a aseidoh le separate administration ithum thum uva ithumdoh tho kiu tong kilou thim hi chu. Chuchu hilou ahi. Tua jong central government kathei poi, UN kathei poi, separate administration tah ipi hi tah ta. Iga che che ithum thum chan uva chu ipi diu hilou pi chu. Athu pa jong ahin pu ding hi ana. Athu chu ipi kaseina ham itile, athu chu pi thei hinavam, agamsung u itobang mo iti kivai uvam ti chu aning kah gei chu ahin khol diu hi bou chu. Iga thum man a chu eikipe diu hilou pi chu. Nikhat in iha thum man uva kipe ding hile, genthei lheh jongle van ticket kikah u tin kache u tin kathum tah tah van na, athil umdan chu. Ha thum man a kipe ding hilou ahi. Chubanga chu vangam lutna ding jong hi iha thum man a pe ding hilou. Asuna jana ana lou diu, ahiloule natong lou diuva iga tao tao va thumdoh tho ding igot jongle hithei lou ahi. Vangam kiti chu in kilodoh tho ding ahi. Kilodoh kiti chu tahsan vang le natoh vanga chu. Chujongle ama jal a huhhingna ichanna diu bou chu ahin. Chuchu hilouva taodoh tho ding, thumdoh tho ding got jong pa khu, chujong chu Bible toh kitoh poi. Akah kum kum le hin, Pathen in agonsa heta, agonsa kisan jong nikho le phat na postpone hung kibol ho tabang na. Pathen in khatvei asei, atepsa chu, kah chu namasun um ngai lou ahi. Sei ma Bible ahi ti le hilou, ahipoi ti le hilou ahi. Hiche ho bang chu, kah chun le le, i chun le le, kisei mo ji ti ho tabang ho chu. Ahilou le, gamsung pupa Modi hung ji ti ho chu, hoiche len jo Bible thu ahilou dan dan pa chu. Mihem lunggel suhtoh ahi dan pa chu. Kilang in, kilang ta behseh hi. Tamtah um jong le, hichu chu khat hin tin. Tua isei bang uva chu. Bible Pathen thu dungjuia, mun jousea kitao thei ahi. Mun jousea Pathen hi hou theina phat chu ahi. Tu i dinmun hi. Ipi ati le, i sopi ho khun. Tao, khulai mun khel khel a tao ding, akhuti lou le Pathen asan lou ding tabang. Akhuti ahile jat dang ho, Twikhanglen gal a ho, Twikhanglen gal a iti ho, adang dang ho khu. Hilai mun ma khu ahung mong mong uva le, Lamka khopi jong khu i ket lou mai thei u hi. Hichu ho bang chu. Hoitah in gel u hitin. I tahsan nau jong hi, akah kah le, English a chu oral tradition kiti khat jong hi, i chin u khat um chu. Pathen i hou dan u jong hi suhtoh ding tampi um a, seitoh ding tampi um ji ahi. Tulai khanga thil i bol ho. Tulai khanga pute pate khanga i hin chepi u, tu chana i lelah thei lou. Pathen thu toh kitoh nam kitoh hi am ti ho tabang. Tekahna i tao teng u jong le. Pathen chu Thuphon bung 3 sunga i vetna le, ven kot kha bul a ka ding kot ka kiu jing e ti ahi. Tun na insunga mi hung kholai leng ding. Nang insunga kot na kikamchah a, polanga kot an kiu ding. In neite nom voi mo hung atiu le. Hung lut no, hung lut no ti jong le chun kot na kikilchah a, iti hung lut ding ham na. Hung lut thei lou ding chu. Asunga um ho bou chun kot i gon ting u le bou, polanga um ho chu hung lut thei ding ahi. Ijat in hung lut tong o, angol banga pola na din din ham ti jong le, asunga um nu um pa chun kot i gon lou va le hung lut thei lou ding ahi. Pakai ka lungkot nei honpi in lang kiti a sunga kikamchah khe ji chu. Asunga um nang le kei chun i lungkot nei hon ding, chuteng le bou chun Pathen Lhagao in i lungthim a lutna, na atoh theina dinga kipilhah ngai hi a, kipilhah le Pakai ka lungkot hong in la, Pathen in apola pat in honpi ding i sei jiu chu anop dan. Nom i sah mong mong u ahi. Hijeh chun i sei ho, i toh ho, i tao dan ho hi. Athah beh a, gel phat pit, gel phat kit na pha am. Pha i sahna vang. Ahilou le Pakai ka lungkot nei honpi i tiu jong chu apha nai ti vang. Na. Pathen i hou dan ho le, nitin hinkho a, i pao nam lhah ho jong hi, vettoh ding tampi aume ti lamdol a kan sei ahi. Tua, i class uva, doh nom nei aum ahile, kiphatlam lou hel in hin dong uvo, pate pute ho. Kin khat dong ring e. Tulai GMFDI ti ho in mi akhat lhuh, akhat lhuh na kei u. Ka Samuel a, alha le kei u khat um in. Aron bul ha ha tho ahi na. Tua nahon hita nei ti bol lou na khutiu. Bible in aphal lou iti vanga chu amahon ahin sei teng ule. Pathen chu ima jouse bol thei ahi, ati khat. Pathen bolmo neipoi, tina, ti thuchang asei u khat. Anina a, Pathen in, hichan gei hi thaneina kanei atipoi, ti chu. Ipi seina um tile, pa hi kanop nop kasei be, kasei be thei hi, mihem kote koma. A limit ka umpoi. Hiche phat chu kasei phat le kichai tai ti umlou in. Pa hi anop nop asei jom jom thei ahi. Hijeh chun Pathen chu thilbol thei ahin, athaneina kemlou lai, kemlou ahin, chule kaphat le kichai tai atina umpoi. Pathen kaphat le kichai tai ti ngaipoi, ti chu. Ahile, hiche jal a khom mo hin, Pathen in hiche sei e ti a, Bible a asei son, asei son nomna khu hiche thuchang a hi pansa hiu chu. Chutile, ipi ti donbut ding tam, hoipun, themkhat, nilchit thei jongle. Pathen thilbol theina, nasun neo ve ti ding dan hi a. Hichea hin, idoh nom lou vanga chu igel jong hung mai thei tin. Pathen hi mun jousea um, thil jouse bol thei, thil jouse hesoh Pathen ahi. Pathen hi thil jouse bol thei, thil sempa Pathen ahi vanga, aman eipeu a Bible toh hin, athilbol ho kikal ngailou ding ahi. Akikal ahile, ama lim le mel pua mi kilep ahi, ti chu khatna isuhmil lou diu ahi. Tun, Tua thilsoh khu i vetna hile, amin umlou hi. Eihon GMFDI ti khu, GMFDI khu nu neilou, pa neilou, mitcho elbai kikoina hi bou chu. Hiche khu ministry ahin, nang le kei bol theilou, Pathen thilpeh lah a ministry gift khat ahi. Chu khu achom in kakoi e. Ani channa a lhagao gilou, lhagao phalou, nodoh theina chong khu gift ahi. Nang le kei in vang chu i bol thei, i bol theilou. Amavang chun tahsanna jal a tahsan tah a i tao uva le, seijuite jong tabang ma chu. Seijuite koma Pakai Jesun asei chu. Hiche thingthei miphung khu kibotdoh in lang twikhanglen a kilehlut tin, tahsan leu chun, tahsan nau chu khanglen ding ahi ti banga chu. Tahsan nau jong kingam ahi. Amavang chu hitabang ho chu Pathen thilpeh jong chu chom chom ahin, nang le kei jong chu lam chom chom a kichang mai thei. Ken jong chun, tahsanna jal a khat ka taopeh ahile dam thei ahi. Tahsanna vanga chu Pathen in, ama chu ka taopeh vanga Pathen lung alhai lou va ahile dam dih lou ding ahi. Pathen khut a ngap lhah ngai kit ahi chu ahi. Eihon i thum teng le tete. Tete chu aguilhun lou teng le i taona pa dih lou ham khat suhdoh dan a i gel jiu hi chu. I tao teng le Pakai na lung ahile, hiche hi ama ka sopinu, ka sopipa hi damsel in, i ti, ti, ti chu. Pakai lunglhaina a koidoh ngai hi chu. Pakai na lung ahile, Pakai nang pha nasah le ti ngai hi ana. Chujong chu khat, anina chu, Pakai na min in, Jesu min in, chi chin, chi chin, i bol le chu. Authority hina chu, agilou pa Satan jong chu, ding ngam lou ma ahi. Hiche teni chu, ani ni a, khat ahin. Banjom a chun, tua i sei pau hi, thuphon i ti khu chu. Thu hung kiphong ji, a GMFDI kiti chu, a subject chu ma hi. Nu neilou, pa neilou, mitcho elbai, adammo, ahahsa ho, kivetkolna, hiche mun chu ahi. Lhagao thilpeh achom a, thilha sanga nodohna, chujong chu lhagao thilpeh achom ahi. Manchah dih le, Pathen loupina ahi. I manchah dih lou le, Pathen loupi jou lou ding ahi, chia jong chu. Tua thuphon i ti pa khu, hiche mun a aum tah jeh a chu, amun le, outcome pa khu achom chom suhdoh a, mi atamjo khun GMFDI khu, pum pia, pum nol a kinol jing dan khat na um chu. Mi abang khat khun, atahsan ho khun, ijat in kisei jongle, vangam a um kibahsah uva, adang sese meidil a um dan a imu chu. Ahi chan gei jong chu um ahin. Isei nom u chu, hichea khun, a outcome a jong. Pathen chu, hiti ti nei khat ne. Pathen thilbol theina chu akal val ahipoi nasei uve ti ho asei ta, Reverend Pu in asei banga chu. Asei jouseu chu apha nai, adih nai. Adih mong ahi a le, ibola akikal hung um thei ham, ajo a isei ho chu na. Ibola hung um thei ham. Akikal um tah jeh a chu, Pathen thu mama pansa a, phalhuh ding tahsan chate hi, puimang ding, puilamvai ding igu u ahi. Chuchu akhatna sumil pou hitin. Anina a chun, thuphon, ahilouva le, Pathen hatna songa, taona pa khu, base chu. Athuphon hung ikhat theina dinga chu. Athuphon pa hi mi ahung kikhop khom theina dinga chu. Taona a khu. Kilep e. Ataona chu kithe hilouvin. Ataona chu kima hilouvin. Ataona chi, ataona ngai. Mo khun, athuphon toh khun ame thau hi chu. Ihet theina diuva chu. Gospel lekhabu chun changlhah pheng chu ahelse anet le akumpi a nene ti chu la. Hiche gospel lekhabu a kisei banga chu changlhah pheng ahelse athin louva ahile apumpi a theng lou ahi ti banga chu. Ataona khu kime a, ataona chu kithe ahipon, mi abang khat in taona nadem uve, taona nathe uve, taona mun hiti tin nasei uve. Akime jeh a chu dih thei talou ahi. Tun jong kei bang chu, pastor ho bang chu, reverend ho bang chu, bandel a kakitung ming kating. Athil umdan jeh kati. Ju kijuhna a kache ving kating un. Aju chu don louvin sa seh seh kaneo leng. Mi hin mu dinga chu ache dan kaging mu ahi. Hilou ha. Aju chu don hih ing katiu. Asa seh lungtheng seh leng gane ne jing le mi mu dinga chu vetjui thei kahi talou piu chu. Kasei ho chu koni thulah tah diu. Atahsa dol a chun aju chu gadon hih u jongleng. Lamkai pipu khat dinga chu kaumna mun u chu adih talou chu la. Na. Hiche muna chu khat kaga tilkhou chu phana, asa ganeh nom jeh a kache che le mo. Bandel asa seh seh ganeh neo leng min. Piar som a chena khat vei vei in tep khante. Kiphem khat. Ahi chu chingna ba um di chu. mi mu dinga jong kilhing jou talou ding ahi. Chubanga chu ataona pa chu atahsan chate eihitnau hi a. Hiche hitna a kona chu thuphon pa hi ame jiji, iti pau chu chu chu. Hiche thuphon a chun, thuphon ho a khun Bible chang jong kibelap jiji, Bible chang chu asim ji tho chu. Pakaiyin, nalung u haijun, hung kisih un, taovun. Gam kapeh ding neive. Amahon sei hijongle aumsa chu la. Ina jong kisim thei chu la. Amahon khulai a sei jeh uva chu thil thah hijong hilou pi chu ne. A Bible chang mama khu quote abol uva. Ajeh chu athah beh a sei uva le chun Bible hitalou ding chu. A Bible chang mama kisei ho khu ajih lut uva. Abol jouse khu ajih lut uva. Tua khu Bible sanga chu khu asim kit got u ta chu. Bible thu mama hi ti vang uva chu Bible thu toh adang kihel pol deh lou chu. Pathen thu chu kihel pol thei lou ahi. Atheng iti le theng ding, abuh iti le buh ding. Na, Pathen angsunga tahsan thei ihi, ihi lou ding pa chu chang si le chang tah kisep ding kiti chu, chu chu hi chu. Asi le atah kisep ding chu, ahi le hi kicheh, ahilou le hilou kicheh ding. Jang kei kei um ding. Hijong hi mei thei, asei hat hat lang, abol hat hat lang ti chu hithei lou ahi. Hichu chu Pathen angsunga hithei lou ahi. Hia chu Pathen thil jouse bol thei, mei jouse he ahi. Amavang het ding chu Satan jong chu athi vang chu athodoh thei lou ahi. Thil jouse abol thei thou ahi. Pathen, Satan thilbol theina pa, Lucifer thilbol theina pa, het thah angai jin a. Amavang chu, ka kum kum le, hilai mun na khu, gamlang kahi, khulai lang kahi, sila kahi, kiti ho khu, ijat mong mong kithat hitan. Akithat doh sisi jong khu, among mong ta chu. Amavang chu, lhagao hi thi thei lou ahi. Thilum dan chu na, Pathen lekhabu a chu. Ipi ham khat khu ahin bol teng ule, ahin seival doh ji uva. Ahivanga chu apansatna chu taokhomna mun ahi. Ipi ham, kiminvona khat khu, taona meiti kiti tan. Lhagao meiti na. Kon achen mit kha a, ahi chu chu kiti. Itia ni kiti pana, kon a mei acho ham. Hoitah a gel ngai hi chu. Thilsoh ho hi, tua isei banga chu Bible hi, Bible a, Bible vang hi dinpi jou ponge iti le vang chu thil chom ahi. Bible sangin thil thah joh kihol tange iti le thil chom hin tin. Pathen kahouvin Bible kadinpi iti le Bible a kimu sisi vang chu jangkei a dinpi ding, jangkei a chepi ding ahi. Na, hiche kalval a hung thilsoh ho hi aum ding ahi ti hin, iti lamdol a hung um ding ham. Thilsoh ho hi dih ham dihlou ham Bible toh ivet kah le. Ti chu ahi. Tikhom ding kisei lou, chen ding kisei lou, suhmit ding kisei kha lou ahi. Amavang chun, Pathen lekhabu theng in, nangma vang natao teng le, na indan sunga kot kikam khum in lang taovin ati chu. Kiloikhomna vang chu, taokhomna phat bih kisem a itaokhom u ahi. Hoilai mun a kitao jongle, Pathen toh kinai a, Pathen san thei doh le, itao doh le vang chu Pathen san ding ahi. Hichu chu gamgi aumpoi. Chule, thuphon kiti chu, houin a kikhop uva, houbung secretary pan thu aphon tabang. Na, ahilou vale, chi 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 um ding e, ti tabang a khu entertain a sohdoh hi bou chu. Tuhin, hilai chun ga lam ta, hiche hung ding e ta, thilsoh ding ho report hung pe jiji na. Secretary report na ho, ka kum le kagel ji chu. Akah le, na melmate hung kitol tai, akah le hilang hung um ding ahi. Akah le soh, akah le soh lou, akah le iga lu jong hi umlou tabang a sei ji u na. Um thotho. Lamka khopi sung tuia koima thi talou ding in, ahung kisei chai hapta ni hung lhing nailou va. Alhang lhing nailou va. Soh soh jing. Leiset chunga a chu cho chu nang le kei kham thei hilou ahi. Nungah gollhang ho kidei behseh a, kingai behseh a ji va. Chung cho lha soh da ta nati tabang chu. Soh sei tou sei ta. Nang sei mana chu soh da, nang sei mana soh ding hilou chu. Soh na ngai ngai, soh lhum na ngai ngai lhum ding bou chu. Chubanga chu thuphon kiti jong chu, thuphon mong mong hina chu. Thilsoh ho, hung ding ho, hiti tai, hiti ding ahi, khati ding ahi ti chu hi a. Ahivang chu Pathen thu chu ahipoi. Pathen thun pansa jongle, Pathen thun hellhuh ding igu jongle, Pathen thu, Bible kalval a, ahung chal be vang chu, eihon jong chih thei ngai ji. Bible thu kiminphahna, Bible thu kiseina ho vang chu Pathen thu ahi nai. Na, tun jong, non-Christian khat jong chun Pathen thu ahin sim a, Bible chang ahin sim a le Pathen thu hi tho chu, tahsan tho chu. Ama vang chun tahsan meimei jeh a vangam kisuhcha ding ahipoi. Thilha hon jong, Beelzebul kiti ho jong chun, Lhagao bu ho chu Pathen atahsan chu la. Pathen chapa ahi ti chu ahet akichau chu. Ahivang chu vangam lut ding hilou piu chu. Tahsan meimei a lut ding hilou ahi. Ti ho jeh a chu, taona a chu kipansa, hilang hi kipe lama, ataona sanga thuphon joh hi kikhohsah ta chu la. Athuphon pa umjom theina ding, ami umjom theina ding. Tun, igamsung u hi gal umlou hihen lang, relief center ho hi amun amun a hung tamlou hile. Hiche masang sese a chu hiche role hi um theilou chu. Atamjo, bel ding theilou, relief center la um, gal le tol jeh a um ho, suhna ding theilou ho, atilkhou ding um talou, na. Belna ding thei talou, akikhun khom a taokhom man le, tui chum, el chum dan a hi ahi a. Hiche chu hilou ding ahi. Tun jong, natohna mun khat chu, nathasetpi a, nachimcha ahile, natohna mun chu nang dinga tahtah hilou maithei chu. Houin ikikhop u, Pathen koma itaokhom u, Pathen vahchoi laisah u, Pathen thu ingai u. Ikikhopna sung pung ni ham pung thum ham seh seh chu, Pathen lunglut tah, Pathen thu kisei ho ga ngai sanga chu kichim, in lang che ding, kinungle nom vaivina. Mun dang dang ibuipi nalai hile, houin nahung kai vanga chu, natahsa ma, nalunggel mun chu ma um chu. Nakikhopna mun chu apet tah, nahung kikhop pet tah chu nang dinga, houin mun chu nang dinga thil phachom hitalou chu. Tehse hon, ilunggel umna a, ati khat um chu na, inei igou umna a, ilunggel ngaitona aum e. Ti banga asei bang uva khu. Pathen chu keiya mong mong ahi, Pathen chu kahou ahi ti chu ilungthim a ikoi chah kheh ahile, mun dang kingai talou ding ahi. Mun dang ngaina inei theiu jong hi, kei kalungdong khop seh ahi. Ajou a, hung kisei, gaothu kitipa, chule tulai thilsoh ho toh hung kisei kah pa chu, hiche chu sei u hitin. Hiche hung kisei pa chu, tulai a America tah, ipi tah, hung kitekah, tekah nan sei u. Abang le, hiche hiche hung hi ding ahitai, hiche hiche ahi, hiche limpu hung kitipa chu. Akituna kan um jongle, a concept ma chu hiche chu iga la a, kitilkhouna iman thei jongle thilpha chu. Thilpha a lah ding ahi. Amavang chun, leiset chunga chu, asoh jouse chu, Bible toh akitoh chat chat neta, pinpoint umlou va ahile, akitoh poi tia lah ding jong ahipoi. Gaothu kisei ho hi, Bible thu kisei ho hi, aguilhung jong, aban ban hung um intin. Leiset khang kichai chena, guilhung soh kei ding, akisun lou ho jong vangam ilhun tin, ihet be nalai ding. Hiche chu ahin. Tulai a themgao, ahiloule thempu kiti ho hi, themgao kiti hi, Bible asei dungjuia chu themgao thilpeh pa hi umtalou ahi. Amavang chun Christa lhachan a itoh ahi tua hi. Lhachan a itohna uva chu thilpeh chom chom ahin. Anatoh chu achom ahi. Akiminvona hi, eiho, Kukite ho pao hi, lhahsam ji ti diu ham. Thempu iti le tulai kin thempu iti ho jong hi. Akimanchah dan jat chom chom hi chu. Masang lai kin thempu ho chun, themgao ho chun, thempu ho chun, gentheisan aso uva, tulai thempu in gentheisan kaso lou piu chu. Thempu, thempu kiti vanga chu, natoh dan pa, outcome pa chu achom chom e ti chu sumil pou hite na. Tabanga chu, themgao natoh pa hi, kitepna thah umtalou hi. Pakai, kitepna thah langa, hiche themgao natoh hihen lang ipi hijongle, gaothu phon hijongle, aboncha hi, umtalou hi. Aum talou jeh a chu tuchung thilsoh ahi. Pathen in, eicho asei chu gamgi nakoi ve ati pa chu hilou ahi. Pathen asei pa chu kipel theilou ding ahi. Amavang, kei bang khat chu, kasopipa ham khat chu, Boi, nang khula khun tunia nache u che hih o, ajou le hilanga khun gal aumin, kisukha kitoh khan um khante ati chu. Kaseipeh chu, kagaven hi chu, kangailut ji hi chu. Amavang chun, ama dinga themgao kahilou pi chu. Thempu kahilou pi chu. Ahitabang khat na khu, gel ding ahi. Kichen tah bai lou le, Reverend Pu nan doh jong chu. Nia chu ken ngaidan seng katin. Abel lama. God never contradict himself. Pathen chu ama le ama kidou ngeilou ahi. Bible a khum kha a, abana seithei na dinga Pathen ama le permit kipe le, Pathen ama le ama kidou ahi. Hiche Pathen chu dalhah diu ahi. Ajeh chu Revelation a hi, Pathen ama kidou ngeilou ahin, mi jouse kagihsah le hi. I want everyone who hear the word. Na, hiche lekhabu a thu kisun jouse, apat a mi jouse hi ken warning kape ta koi hijongle. Hiche lekhabu a thu hi aladoh aum a, abelap aum ahile. Hinna lekhabu a amin kiladoh ding ahi ti. Pathen in kum 1500 val lutna, mi 40 val lutna, kum tamtah lutna, lhagao a ana sutsah, bu 66 Bible, achaina keiya, AD 95 vel a, Patmos tuikol a John koma ana sutsah, hiche thu hi koima chan abe talou ding, kakhum khai ta, ati jou nunga, aman, sah le lhang, Kuki te, sah le lhang a, Negro te dinga, achom asei le, God contradict himself, ama le ama kidou e. Bible veuvin, Pathen ama le ama kidou ngai poi. Chea chu, tua, chilai muna kisei ho khat ipi sei em tile, Bible a hi Kuki te umlou hin tua Kuki te ding kisei hin, Bible a nahol um talou ding ti hi. Hichu hoilang lam, semthu ahi. Ajeh chu, hijongle Kuki te Pathen nungjai, sahjai, tuitona te, tuivamit ten apeh hi ding ahi. Pathen in vang Kuki te chu apeh lou ding ahitai. Na, thil isei hangsan tah sei ding. Hitia chu amal mal a pe ding ahile, China te pe ding, Japan te pe ding, Negro te pe ding, sah le lhang gamtin a pe ding ahile chun, Bible chu a meaning ipi um o. Bible a hi ijakai a, alhing ahitan, avat khat cha um talou ahi. Na, hichea chu, Pathen in, permit ama le ama kipe kit na ahile, ama le ama chu ki contradict ding chu, Pathen ki contradict ngailou ahi. Hiche vang chu ihet diu kanom in ahi. Pathen chu ama le ama ki contradict ngailou ahi. Akhum khasa. Tun, example khat pe leng. Pathen in mihem hi sei le phet na thei a conscience na. Yes or no hi eimo khut a akoi hi jeh a chu, nanop le nan pengthah sah, nanop le apengthah sah lou thei ahivanga by force Pathen in man lou ahi. Pathen in ju kadon ding le kadon lou ding, kangah kangah lou Pathen in direct a eibol thei lou ahi. Ajeh chu ipi ham itile free will eipe hi aman avoid abol, exploit abol thei lou ahi, eisuhsetpi thei lou ahi. Pathen in free will eipe chu namphu eibol ahile, God is not right. Aman right eipe pa chu, independent eipe pa chu aman asuhkhel ahi. Chuchu hilou ahi. Chea chu Pathen in mihem jouse free will deilhenna ape pa hi aman interrupt abol lou ahi. God never contradict. Pathen ama le ama kidou ngailou ahi. Chea chu akhum khasa. Galdouna ding lang, ipi ding lang, ima jouse. Tua pat a second coming, leithah le vanthah tah a ahi aman, abon a khum hita a, ngai talou ahi. Leithah le vanthah hung kichai teng le athah eipeh lou vang hin tin, leithah le vanthah chan gei akhum khai ta jeh a chu adang um talou ding ahi ti chu, thuphon chungchang a na. Ti chu themkhat, seibe hi, kakipah e, seikhel mai le, sir teni jong um in. Kipa um e. Adang ahung kikhom langa kona, kot nukhah pen hin hung tang kati, doh nom aum ahile, kipa um e, dong. Chua pat in sei jing kati. Jilkung pu koma kasei nom chu. Jou langa is prophecy relevant today? Hiche chu kicheh kasa poi. Chomcha khat gilthat a neihin donbut dingin kadeisah in. Chukit le, gift prophecy kiti ho hi, tu khanga hi aum nalai e, ti jong aum in, aum poi ti jong aum in ahi. Ahile chulai a hi, abang khat in, aum nalai e ti ho chun, tobang perspective view chu ahung hi ahile. Ichan gei chu prophecy chu dih a, ichan gei chu dihlou ham, ti lai kah jong chu nahin seipeh un lang. Chukit jongle aum tapoi iti uva ahile, ichan gei a chu Pathen thu chu kikal hitam, ti jong chulai kah chu hin seipeh dingin, temna kahin nei e, kakipah e. Kipa um e. Tua hung kidong idonbut masang uvin, thudoh adang nalai am, kot nukhah pen kahin hon ahi. Lai ta hi, hot pen hi GMFDI. GMFDI jou pen le kasanmo hi la la hi, kavet le SA ho, Seventh Day Adventist ho. Hichun amaho jong hi, athusei hoitah kangai kit le, kar chuhil lhem mama. Hiche chu ahi, eiho ti le hei jeng uve na. Eiho tuna kikhom thei ho hin, lamkai hon, mihil hon, ATM channel, adehset na kiha ja pen hi. Hiche ho jong hi, iti dinmun a, itobang a igel uvem, ti pa hi. Jong sei thau te kati. Kipa um e. Masapen in thu hung kidong masapa chu donbutna chomcha hin ting kati. Prophecy still exists or not, hichu na. Tun chuchu kadonbut masangin, tulai a hi, jou a kasei banga chu, thempu kiti hi um nalai am, um hiam? Official tah sei dinga chu thempu hi aum tapoi. Ahile ibola tunia thempu, kin thempu iti jiu ham? Anatoh achom ahi jeh a chu imanchah u ahi. Hetthei uva. Kitepna lui a thempu kiti ho chu mihem le Pathen kikah a apalai a panga, genthisen aso uva, hiche genthisen chu khat chu nelgam a chu alhadoh uva, khat chu Pathen koma athoinau man chu, chonset thoidamna man u ahi. Hichu chu thempu natoh hi chu. Tukhang a hi thempu um talou ahi. Tukhang a aum thempu iti pau hi anatoh achom, akiminvon ahi. Eipao va akhel ji, paonam lha aumlou jeh a hi ipangpun u hinte tia kalah ahi. A thempu mong mong a kihi le, kin thing a kilah teng le genthisen kithat ding hi chu. Chuchu hilou, anatoh achom ahi. Na, chubanga chu prophecy, prophet, themgao kiti hi Bible a Pathen in purpose neiya themgao ho ana lhen a, athu ana seisah, a purpose umlouva le themgao hi umlou pi chu. Bible a themgao ho, Isaiah themgao, atoh tama tam alen alen, mipin ahet chu ama hi themgao ahi tia official a kihe chu. Tulai a hapta khat themgao natoh a toh hin tong, lhakhat themgao natoh hin tong, adang anung a mam lou ho khu themgao hilouvin, themgao dinmun a ding kigu ahi vang hilou ho hi chu. Themgao prophecy hi tukhang a hin aum tapoi. Amavang anatoh dan pa hi, outcome pa anatoh dan pa hi jat chom a spiritual gift, Pathen Lhagao thilpeh lah ahi. Themgao natoh toh kilou thim a thilpeh pa vang hi um inte, aum e. Outcome achom chom ahi. Athucheng chu akibang, akibah vang a. Abang chun akibang a sei, abang chun achom chom a sei. Anem pen a sei maicham. Kitepna lui a maicham kiti chu atamtuh pa chu Pathen lung atu dan khat tabang um hi chu. Anei go ha tu doh doh chu Pathen lung atu. Tunia maicham iti pau jong chu OT khang a ibol pau chu hung kilo ahile kituh lou ding ahi. Tua ibol pau hi ahile Pathen in phatthei iboh jeh a kipana maicham jong hithei. Maicham iti pau athucheng hi kikhel thei le na. Ahilouva jongle soma iti hong chu order kitepna lui a chu soma khat. Tukhang a chu khat umlouvin peh jat jat peh ahi, ikiphalna jat jat ahi. Pathen ilheinau thucheng ho hi tukhang a hin gao, themgao kiti hi um talou ahi. Akhatna, anina a chu aumlou vangin Pathen Lhagao Theng thilpeh vang aume. Pathen Lhagao Theng thilpeh lah a themgao natoh banga tong aum kha ahile, amavang chu kitepna lui tabang chu hitalou ding ahi. Ajo a kahin sei banga chu ahung kilou hiu hiu. Tun kasopi kou kanao khat bang chu, chi hi o, hilanga chun nakisuhkhah ding ahi. Lampi hahsat toh, gal lei toh, achi tete hung kisuhkhah le, anu iti nahet ham? Themgao kahilou pi chu. Ahivang ka u kanao kangailut jeh a kaseidoh thei jong chu Pathen Lhagao in eiseidoh sah hiding ham? Kangailut jeh a na. Ahilou jongle tujan kamang ahoi hin, em khat beh suh ding ta, jing le thai le khat in tusin an tuh ho tabang. Themgao hilou pi chu. Ahilou le mang kidang nei a gamtin ti chu hilou pi chu. Pathen thilpehna a kona chu, thil hung suh ding ho chu hettheina um thei ding ham? Amavang chun kipe dandan hilou na. Chu chu um e. Chutoh chun spiritual gift jong hi damsunga Pathen in amang thei talou dinga apeh thilpeh jong aume. Hiche ban joma chu isei u chu iti nagel a, ana. Ahile, ajo a Pa Vin an sei kit chu. Doctrine thu chu na. Agom thei chan in sei ngen na. Adih, adih lou, akichihna chu outcome a kihe e. Doctrine a khu tai seina va chu. Lhagao jong hi thi nunga hi damun a che teng le akah vam ding ti chu doctrine a tahsan chu. Akhuti le Pathen thu toh kituh talou ahi. Outcome a vet ji ding ahi na. Akah la chun kituh ajo a sei kilou hiu hiu. Dih hiu hiu. Outcome chu adih lou teng le Bible toh kituh am kituh ham chu chu vet teng le kichih ji. Hoitah in gel tau. Satan. Satan hi tahsan chate pui chavei ana hitai hung um chu. Leiset khang kichei chan gei a mi hian lhat chavei di chu. Hiche Satan chu beicharen a kihal a akah vam jing ding chu gom behseh lou ha. Mi hijat, lhagao hijat apui mang ding, apui mah tha ding. Tonsot umlona chu chu ahi. Tonsot umlona chu, tonsot na kiti teng le. Koi pam tu sei le, gim in, gim ta behseh ti chan gei a kigel lona thei chan chu. Beh chu lungdam um chu, a lhagao kah bam le chu. Doctrine a vang chu, Bible toh kikal ahi. Akah la chun, adihna, aphatna um jong le kati na. A u kampa chu akitoh lou teng le, suhtoh ding um ji ahi chu. Chujongle, media hi, media a thusei thei jong um a. Media sei louva um jong um a. Thil khat um ahi, hiche ahin. Solchah Paul in Bible chang tampi sei jongleng, khat tekah nom poi. Isei sasa uve kan tekah kit ding. First Corinth bung 13 na hilai thubul a kan piu. Chang 14 a pat 16 kan tah e. Chang 17 na chu vetna le. Ka chapang lai jin, chapang thusei jin kasei jin, chapang lunggel in kagel in, chapang thil ngaito in kangaito e. Pasal hing kahi phat in vang, chapang lai thil jouse kapai tai ati chu. Adan dan um ahi. Pathen thu jong hi ineh ding dan hi adan dan um ahi. YouTube a hung kikoi doh teng le, neocha khat chun ahin kivet teng le, ama dinga songtum kilhai bah teng le, atahsa ding apha talou ding. Tia YouTube channel jong hi apha nai. Ahivanga, hiche hi ahithei chana chu, athu chu ihol doh tho ding u ahi. Tekah na tahsan thu, na ngaichatna tahsan thu tin ihol a, tahsan thu chu ihol ding ahi. Ummo mana gamtin gamtin kingai kiti chu ahilou, ikingaidoh ding mong u ahi. Iboina thei ikingaidoh ding mong u ahi. Ajeh chu hilang jong det nailouva, na. Hetna lhahsam tampi um nalai a. Hoilam kithai kithai, inei mana chu kithai kithai a, i ummo mana kithai kithai a. But ikithei hoilam pat, ikithei chat dei diu chu hetsa ahi. Hijeh chun YouTube channel ho jong chu thil phat a ikhantou dungjui ahi. Tulai in viewers atam chana hi monetize abol uva sum kiha mu chu. Avi atam chana jong hoi chu. Chijeh a jong hi public ipi a talk show tah tah ipi hi tah tah. Chu chu ingai chu khantou nai lah thei pha chu. Achu mo thei thei mo ngai ngai kiti vang chu ahithei chana chu. Chate henla nungah gollhang hijongle. Tu i future le va hiche hi chalpi ahile, i chat dei cheh cheh diu ahi. Hijeh chun, YouTube a thil kisei ho jong chu, akhangtou ve ti chu pha ahi. Ahivang a danger tah khat chu, khu he nailou khat, he nailou khat ahin he, ahin kingaidoh a. Hiche hi ama chihna, ama thepna chu ahung chi kha ding pa chu. Pathen thu kipuisah talouva na. Ahung chi kha ding chu. Mi kipalhutna iga pan kha ding chu, tijat um tah ahi. Leiset chunga chu thilpha khat um jongle aphalou jong aum mong e ti chu sumil lou ding ahi. Achu thil hethem nom ho chun ahethem a. Ijat in ngai jong, Bible chu asei jo, cha Mose khu ti jo bou khu, Bible chu jo ti hi o, chu jo hi o. Iti thei khu pha hi a. Min asei hat mana, hi ham o, hi ham o, kiti ho chu ahile, itahsan a long le le hi mai lou ding ham. Hijeh chun, alhangpin, leiset chunga hi Bible tahsanna chom cheh hin, doctrine chom cheh kiloikhom ahi. Ahivang, ikinepnau chu khat hi kit chu. Ikinepnau chu khat ahin. Athupi pen tah chu leiset chunga hi Pathen igin uva, Pathen itahsan uva. Kilungkhat a lhagao ga ho se hi inei uva ahile, hiche sese lungput ho chu bei tante. Na, phanai mo. Tuni seminar in khum kha tang kati. A conclusion kahin pe ding dan hi, kapatna mama hin pan ing kati. Bible le thuhil lhem itina lah uva chun. Tunia hin, hapta khat sunga hin ni sagi aum e. Abang chun Sunday ni hi ni masa ahi ti, ipi ni hijongle boi aumpoi. Hiche ni ahi, ahiloule hiche ni mong mong, hiche ni mong mong ti aumpoi. Hapta khat sunga hin ni sagi aumin, ni gup hi eima na kitoh ahin. Eima na itoh sung hi apungkal in gasim leu hen. Jingkah pat nilhah abang chun atho lhah lhah taona jong mang man louva ama na kitoh hita chu. Taona jong kiman man lou. Lupna kon jong kile lhah na. Abang le lupna kon a ajite hin sian chop chop um pan ta chu. Koi tao ma lah lah. Imut ding jongle taona kimang hila. Phone kive a kimu lha jong chu. Ipi hijongle. Hapta khat sunga hin ni gup aum e. Ni gup hi eima na kitohna, Pathen thu toh kitohchat ahi. Nikhat ni Pathen houna dinga kilah. Saturday ni a mang tan, mang tante, Friday ni a mang jong mang tante. Chuni, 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 hoi chun akhoh ahi. Nikhat Pathen hou dinga nakilah doh nikho hin, Pathen thu hi naphatchompi louva le nang dinga nikho chu mohseh ahi. Thil thah khat beh nahet doh ngai ahi. Ajeh chu Bible hi tuni chan a hi sim ahile, hilai chu kachim mong mong tai tina um nailou chu. Avel avel a thusim kingai. Kachim tai, hiche chu kangainom te ti umlou ahi. Thil thah khat beh ihetdoh lou uva ahile, ei dinga phachom lou ahi. Hijeh chun Pathen houna dinga ni gup imanchah a, ni khat seh seh hi thil phachom lah sanga chu tua isei ho. A Bible a thil phachom tah sanga, thil dang dang a chu i um mo man a hoilang le kithei thei le. Chu chu, achom beh khat kikhum kha chu tia um ta ahi. Hisang chun Bible hi inei u ahi jeh, ikhut a ikichoi u ahi jeh chun phone a jong aum in Bible hi. Ni khat le chang khat khat beh, chang ni ni beh hi sim sim le hen. Ajo jo na le ibuinau, Pathen thu a buina inei teng le Bible hi doh thei dinga lom idoh uva, pansahna dinga lom ipansah uva le, hichea chun eiho dingin phante. Ibuinau ahung um a, YouTube dung ho chu ivet le le uva le, kikacheh, kikacheh, kikacheh ding, igam man cheh cheh diu ahi. Amavang chun thil holdohna, phatchomna inei thei u le thil pha ahi. Hapta khat sunga hin, ni khat Pathen houna dinga ikiladoh pau hi. Hoitah in gel leu hen, hiche nikho seh seh Pathen houna dinga ikiladoh lou, kinelna iman kit chu. Chujong chu hilou ding na. Pathen houna dinga ikiladoh hi, ilhum kei a hin Pathen thu khat beh kahet be lou uva ahile, tu hapta sung hi, hapta khat hi kei dingin mohsetna che tai ti hi geldoh cheh thei leu hen pha ding ham ti chu kaga sei hi bou ve. Hiche chu hin tin, kah lah a hetna lhahsam jeh a seikhel, seival jong um intin, ajeh chu Pathen thu hi gil in mihem kamcheng a hi seichai thei ahilou jeh chun, hiche chu hung hitante, keima phat chan chu tante, kakipah e.